Ngalelinye langa Jesu uthuma bafundzi bakhe kutsi bayomlungisela lapho atawuhlanganyela nabo khona esidlweni sakhe. Kwabita kutsi bente tintfo ngesikhatsi ngoba bekungakavami kutsi indvodza itfwale emanti. Kwabita bahambe ngaleso sikhatsi kuze tintfo titobahlanganela. Ake sifundze kwenta tintfo ngesikhatsi Nkulunkulu lafuna sitente ngaso, ngoba uma sente njalo, lasimisele kutsi sitawuhlangana nako sitawuhlangana nako. Uyatati tikhatsi tekwenteka kwetintfo. Ngiko livi leNkhosi litsi ekupheleleni kwetikhatsi, in the fullness of time, wayithumela indvodzana yakhe. If you will be on time, things will happen in time. Nasi ngwaselusuku sakavuka udle. Ngikuhlephulela kuGenesis sahluko 50 verse 19. Kodwa Josefa wakhuluma kubo watsi, Ningesabi. Ngingeke ngitibeke endzaweni yaNkulunkulu. Mawutawuphila imphilo lekhululekile, mawutawuphila imphilo lenekuphumula, mawutawuphila imphilo lenemphumelelo, ungatibeki endzaweni yaNkulunkulu. Josefa, bomnakabo beta banekwesaba kutsi njengaloku sekushone babe wabo, Josefa utabahlupha. Kepha Josefa akafunanga kungena ehhovisi laNkulunkulu, e, lihhovisi lekuphindzisela, ngoba Nkulunkulu utsi, Kuphindzisela kungekwami, kusehhovisi lami. Josefa abenelitfuba lelihle ngoba bekanesikhundla nyalo. Bekangabajayivisa busuku bonkhe. Bekangabagijimisa busuku bonkhe. Bekangabahlakulisa tjani busuku bonkhe. Kepha Josefa akakhetsanga kuba sehhovisi laNkulunkulu ngisho litfuba analo, sikhundla anaso. Watsi Josefa, Sikhundla sami singaba sikhulu eGibhithe, kepha akungenti ngibe ngunkulunkulu. Lichudze kutsiwa lake lahawukela kutalela emacandza njengetikhukhukati, ngoba bekungena imali e ngetikhukhukati letitalelako. Kuthiwa-ke lase liyangena nalo esilulwini lizama kutalela. Laphuma lilanga layawushona kute ngisho linye licandza. Kepha lokwabakhona ngemaphelekece ecudzeni. Ungezami kuba sehhovisi laNkulunkulu lekwenta konkhe. Munye uMninimandla onkhe. Uyati mangabe wenta tintfo letisehhovisi laNkulunkulu lekwenta tonkhe tintfo utaticabanga kutsi usehluleki mase tingenteki. Mawuthandaza usuke ubeka kwenteka kwetintfo ehhovisi lemninimandla onkhe hhayi kutsi wena ubese uba ngumninimandla onkhe. Mawubona letinye tintfo tingenteki kusho kona kutsi usesehhovisi lakho ngoba wena awukhoni kwenta tonkhe tintfo awusiye umninimandla onkhe. Munye lokwati kwenta tonkhe tintfo. Ungatenyanyi ngetintfo longakakhoni kutenta, vele awusiye lonemandla ekwenta tonkhe tintfo ngalangalinye ngasikhatsi sinye. Ungaze uhambe uyothandaza kakhulu ungeti frustration ngekutsi uzama kwenta tintfo letisehhovisi laNkulunkulu kuphela. Phumula emphefumulweni. Yenta loko Nkulunkulu lakuphe emandla nelitfuba lekutsi ukwente. Yekelela letinye tintfo ehhovisi laNkulunkulu ungatibeki endzaweni yaNkulunkulu. Amen.